friends. Hai, datang lam sogo ani lali entertainment no. Ang tini bari wo mikhteng kaimani vlog khai dongo narok nubai mana no. Video no puila ni simi pai thak jara naidi. Jeng chini bari wo tam kai kha te kai ke kai lai dong narok na tini phulung nai. Nai dong di. Sibut huzak. Ora moga dam tonggo. Apa kan lubi ada? Lubi ada mo? Lubi ya tonggo. Der sabu tonggo. Ih, aro kita mo. Haba dia ro hasing mo kai. Mogai haba dia. Ayang kerabat bagan. Apa kaya ni bay? Kuai sana mo sungsak tong kaya ni bay. Bokai mani naji. Joto na lai naji. Heke kayo. Bokai ma belai nai thok. Nai thok bu. Nai thok si nai kerei. Yang utek khorok sa kei kai chong bu. Binam bo nai thok ora tiri khen tak nai thok kai tor khani. Yang khan ya ma. Bokan darah. Ong kai sing sui. Bố khai bùi cây khai tùy lù. Không phép han tọ.